আত্মনির্ভর করে তুলুন। অয়েল পাম চাষে নতুন সম্ভাবনা, উন্নত কৃষির দিকে এক দৃঢ় পদক্ষেপ। ধন্যবাদান্তে গোদরেজ। Omo khe refine, omo khe crude. Okay, crude na? Hwnkhe omo khe Import to crude no kore, baire theke. Refine to kore na bole. Crude phaio baire ni. Baire ni. Godrej Agrovet Limited. Sir, tini Chichingsora amchaini lukurokno je oil palm buphang kai rijakmani bisingtwi, o oil palm ni bwkhaktwi khlai tamo tamo hamkrai wngnai, obo kisa sawi khna rwgadi. Thank you, my dear friends. Tini mega oil palm plantation drive obo 25-26 ni. Chini oro tini oroni Honorable MDCs manjakha, Godrej ni tangphang songrok, state head songrok phaikha, Agri Horti ni bororok bo phaikha, kwbangma parani lukurok bo phaikha. Bujinani bagwi je o plantation obo tamo tamo benefit rw. Tai ang obo bo saka borokno, oboni pros and cons tamo, kaham tamo, hamya tamo. Jekunu manwini kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. So, obo kisisa explain khaikha ani je mansak. Hwnkhe tai oil palm kaikha hwnkhe intercropping khaiwi bahai khe extra income khaiman. A jaga kwbangma mwkhwtwng thaikhwtwng kaiwi moso, haching taching rok kaiwi abo bahai khe khaiman, abo explain khaikha. Hwnkhe tini Chichingsora o, jehetu department, Agri Horti supportive phunugwi tongo jokhon chini ha khali kwlaijak tongo jokhon kailaidi, abo kaisa ang message rwkha tongo. Bwswk family no rijak kha sir tini? I think oro 40 hectare, 40 hectare o bosorni target tongo, last year o 30 hectare. Mega oil palm drive के फंक्शन में आके बहुत खुशी है। त्रिपुरा इस National Mission on Edible Oil, oil palm जो नेशनल पॉलिसी है हमारा, उसमें एक very important state के हिसाब से हिस्सा लिया है। त्रिपुरा गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इस स्कीम में इन्वॉल्व है, बहुत अच्छा सपोर्ट है। हम टोटल गवर्नमेंट और जो entire infrastructure state government के सपोर्ट है, उसके लिए बहुत उनको we would like to thank them very well। साथ में हमारी जो कंपनी है, वो उतना ही इस प्रोजेक्ट को आगे लेके जाने के लिए नाइन स्टेट में, ऑल इंडिया में काम कर रहा है, बट त्रिपुरा में ऑफ कोर्स हम बहुत एग्रेसिव हैं। ऑलरेडी फैक्ट्री के अनाउंसमेंट कर चुके हैं, एक farmer service centre खुल रहे हैं एक महीने के अंदर, और इसके आगे multiple farmer service centre खुलेगा। मुझे लगता है त्रिपुरा जो progressive oil palm state के हिसाब से इंडिया के मैप में नेशनल इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करने के लिए आगे आएगा और हम फार्मर के साथ और गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप में हम ये प्रोजेक्ट को आगे लेके जाने के लिए।